Bonjour, je m'appelle Jordi, je suis Customer Success Manager chez Toki depuis juin 2020. En tant que Customer Success Manager chez Toki, j'ai deux responsabilités. La première, c'est comprendre les besoins des clients, répondre à ces besoins et trouver des solutions pour offrir les meilleurs services possibles. La deuxième casquette serait de définir et construire un produit qui peut être escalable dans d'autres villes et dans d'autres pays. J'ai raison autoki parce que c'était une très belle opportunité dans un marché innovant et qui va évoluer les prochains années. et je voulais vivre cette expérience. Et aussi, au niveau personnel, ça fait plaisir de travailler dans une ambiance internationale. Moi, je suis espagnol et donc j'ai très valeur à cet esprit international qui fait venir chaque jour avec un sourire.